Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Nedi Eliasa ya. Sekarang kita akan memulai hobi motor lagi. Sebelum lanjut menonton, mari kita subscribe, like, and comment ya, biar channel ini dapat berkembang dan akan memberikan video-video yang lebih menarik lainnya. Oke, pertama-tama kita menemukan mobil truk besar. Wow, truk box yang sangat besar. Barusan nambal dulu motor, banyak kempes, bocor banyak. Sekarang kita menemukan mobil Pertamina. Wow, di sana ternyata ada mobil Pertamina. Oke, lanjut. Pagi-pagi ini biasanya banyak mobil yang sangat besar, tapi kali ini jarang banget. Ternyata itu ada mobil dump truck. Wih, sangat asap sekali ya. Wah, bahaya itu, kalau kena mata bisa perih. Di depan ternyata ada mobil truk besar. Wow, keren banget ya. Mobil hijau Hino. Oke, dilanjutkan dengan mobil yang warna hitam. Ini adalah mobil, wah, ternyata mobil yang putih menyalip mobil warna hitam. Kita harus hati-hati nih, jangan sampai ketubruk ya. Di depan ada mobil box sama mobil oleng. Wow, truk oleng. Sama bus Marita. Ini adalah mobil truk oleng warna kuning. Wow, keren banget ya. Ternyata di depan ada bapak-bapak yang naik sepeda dan bapak yang sedang bersih-bersih jalan. Oke, lanjut. Kamu lihat gak di sana tuh? Ada mobil warna merah yang kayaknya berat. Gak tahu muat apa tuh. Oh, ternyata itu mobil dump truck, bukan mobil oleng. Banyak bapak-bapak yang lagi mancing, guys. Di depan ada bapak-bapak yang sedang bersih-bersih jalan. Wah, rajin sekali ya bapak-bapaknya. Yang semangat ya, Bapak. Oke, lanjut. Jembatan apa ya? Aku tidak tahu. Wah, belum tahu nih jembatan apa. Yang tahu jembatan ini komen di bawah ya. Wow, di depan ada mobil mewah, keren sekali.
disertai mobil bus. Wow, mobil busnya lagi nyalip. Kita takut nih kawan-kawan. Kita pelan aja ya bawa motornya, takut keseruduk mobil bus. Dan di belakangnya ada mobil truk yang sangat besar. Mungkin itu adalah mobil batu bara yang mengangkut batu bara buat ke pabrik. Wow, keren sekali. Wah, di depan juga itu kayaknya ada mobil truk. Di depan ada dua kayaknya. Wow, bagus ya. Ini adalah truk oleng warna putih, dan yang di depan sana adalah mobil Hino yang sangat besar, termasuk mobil dump truk.